ajirpo jirpi atum aphan, neli ahin pen atum aphan, ne aklong pen kachoro pajir-iklo. Pini laso neli press meet along nangtum nangchetonglo. Pini aphrangsi abangke nangtum aphan nangpachiniji abangke ingtonte pin pen 1986 pen Hemprek kehang vangbom vangbom pen pining an ke ningkan 39 an plengtanglo. Lasi aningkanvang tame KASCOM, KSA, KARSA lapen Karbi Riso Dorbar atum alanglitum ingtonte pin pen Delhi arongsopi along alangtum Hemprek kehang Parliament ahut, aphongtin a-Parliament tame alangtum kaita dam. Lapen hala dak dharna do, lapen ke Prime Minister, Home Minister aphan pinpur alo pajirkap. Athe neli methang ta 1986 pen lo neli ta Hemprek kehang along kacherapdun. 17 May ASDC atum amahang pethekdet pen aphi Council, Karbi Anglong Autonomous Council kagherao, halaso ke DC Council pulo, Bidya Sing Engleng akehai, si CM dobomlang. Halaso CM kedobom ahut neli methang tame DC Council along gherao nangdun abanglo. Dhorom Teron, Elwin Teron atum pensi Council along hong an Bidya Sing Engleng CM dobom ahut dak an vang nangji pulo. Hala Council Secretariat campus along. Daksi Bidya Sing Engleng mata bang selang ahut ta arjulo. Hemprek aphuthak tokjir pen nangchedondun nangji pulo. Halaso ta neli cheraplo kecheng. Vangbom vangbom ahut neli methang amat tame Hawaipol along train roko, laso train ke kapesang, laso asai angdeng keklem KASCOM, KSA, KARSA lapen Karbi Riso Dorbar atum laso asai angdeng keklem ahut neli methang amat ta ereng solo CRPF atum pen, lapen nelitum aphan nangnang pensi Nagaon jail along chiklo jonni ra arnisi neli tame phatek jang nanglo. Laso ajoine si Hemprek abangke neli tame non political party alongsi dokoklo. Sitame Hemprek abangke neli methang ta ingtonte ba Hemprek kehang bom atum along ke neli ajakong do-an ASDC puno, ASDC kachesong aphan neli rapdunbom. Lapen ke KASCOM atum, KANCHASCOM atum, KSA, KARSA, Riso Dorbar atum pen un an ke neli cherapdun lapen neli CM mandet ahut Karbi Anglong isi aphurkimo lo lata. Train ahum si reserve pondetlo, bang 300 sose armu. Nelitum neli hem asor ta train pensi kedamlo. Hadak nelitum bang 300 sose armu hadak Hemprek apharman nelitum dharna dodamlo. Dharna dodamdet pen nelitum halaso ke Manmohan Singh Prime Minister nelitum chetongdamsi pinpur alo pikanglo. Neli CM dobom ahut. Lasi aphi BJP dunjui aphi tame, ba dunde ako tame Prime Minister aphan appointment ensi nangtum ta chinilo, laso ke arjulonglo social media, Hemprek aputhak nelitum pinpur alo pidamlo. Laso aphi abangke ako non pen betai pho an neli Prime Minister aphan, Narendra Modi aphan kachetongdam pen pinpur alo kepidam. Congress kedobom ahut tame neli along nangchitdun, nangdun D. Uphing Maslai do, EM Surjya Rongphar kehai do, Usuk Teron do, George Milik ta laso nangdun MDC kali pusitame lapen ke hala Dera, Rijak Dera pen hala P. Dili tame halaso ahut nangdun lapen neli pinpur alo pidamlo lapen nelitum ajir dingtui pen kachesong halaso ahut tame neli Mansing Rongpi nangdun laso ke MLA lo neli pinpur. Laso atengsi alangtum aphan pini tame kebar thulo. Neli ajakong do-an kedam kevang pen chenglok hadak kedo ke kethai aphan laso an ke nelisi cherapdunlo. Lapen KASCOM atum kedam an non an ningkan 11 lo neli CM manbom. La neli mandet pen ke neli abatai tin kedam ta neli alangtum aphan cherapdunde pinpo ave. Lapen abatai tin kedam an tame neli ajakong do-an ke alangtum aphan budi sore do-an ke neli alangtum aphan Hemprek aputhak si alangtum kachesong. Kaita alangtum kachesong ke violence pen kali, non violence pen, ingsamjin pen Mahatma Gandhi kejapon Bharat Swadhin kelong laso kapelong ateng pensi alanglitum ta kachesong, lasi laso ateng pensi neli ta ning aklong pensi kacherapdun lapen ning aklong pensi kachedondun. Ladak puthot pini si tame alanglitum laso asai angdeng pini kedamlo, lasi neli ta non KASCOM, KANCHASCOM, KARSA lapen KSA, laso Riso Dorbar, laso tiripi asai hem along pensi alanglitum vanglo, lapen alanglitum aphan neliphan nangchetong nang pulo, neli alanglitum aphan ticket pijirdunsi neli non alanglitum aphan kebidai kangatsi neli non abang ke dak nangtum aphan press meet along chetonglo. Lasi Hemprek aputhak tame neli alanglitum aphan kaita chetong ta neli pu. Pini arni anta neli KASCOM, KSA, KARSA atum aphan, Hemprek kehang asong atum aphan neliphan election ahut nangcherapdun nangji. Ne non tangka poisa nangcherapdun pen chenglok nangtum mo election vote kejok ta neliphansi vote nangpi nangji pu neli hanghepin lang. Pini arni anta neli election thurlo pu pen ke KSA, KASCOM, KANCHASCOM lapen Karbi Riso Dorbar atum aphan nephan nangtum asong hoi pen nephan election nang-campaign dun nangji pu neli pini arni anta neli choningrire pin lang lapen neli choningri lapen ke Hemprek kehang asong pen neli pati pingpung te. Lapen ASDC atum tame alangtum ta Hemprek hangbomlo, chesongbomlo, alangtum aphan ta nangcherapdun nangji pupe. Athe Hemprek pen political party asong ke itum abang ke laso ke pangvoi nangne pusi neli kamatha. Athe neli methang ta laso asong lo cherapdun vek apotsi neli laso abang ke pati pingpung te. Lake isi asai angdeng lo. Non hini abang ke atumi PGR, VGR aso kachesong lake anuttin ta pinpur alo kipi ke anuttin ta a-right do. Anuttin ta lake kachesong nangji ba pinpur alo kipi dam lake a-right do. Laso dambom dambom ahut je police atum hala kachesong atum aphan lason ketheng kechok pen abang ke neli nanglitum media hoi pen pini alangtum aphan condemn lo lapen pimrem lo pusi neli nangtum aphan media hoi pen pachinilo. Lason asai angdeng keklem nangne, je anuttin ta democracy along ke kachesongji a-right do. Anuttin ta pinpur alo kipiji anuttin ta, lake memorandum kipi ke anuttin ta lake a-right do. Lasi lason asai angdeng keklembom ahut la police atum mate law and order atum je riso ejang atum aphan lason areng ahugap kapiso abang ke neli ahin pen ke pimrem lo pusi nangtum aphan pachinilo. Hini abang ke neli alangtum kachesong atum kejapon abang pine kechokche pensi lason kedokoklo. Athe nangtum mathatha, kechengsi ke dak PGR VGR along laso atemo abang ke nangtum chini nangji. PGR VGR laso alam nangkeklangrok abang ke hula President of India dak Sertalin Kata phapon, manpeng alui sarpi hisap si kachepha pon, Karbi Riso Nimso Rong Ajo katelon, laso ningkan 50 kechok, Sertalin ningkan kechok. Laso ahut alangliphan si kachohan ponlo, lapen vang ta vangpo pu lamchak nangpilo. Amat laso ahut si alangli ta Meghalaya ta kedamji. Tura kedamji isi asai angdeng alangli ta chibikoklo. Meghalaya damlo, Tura damlo. Hadak abang ke Kheroni isi achingkiding atum, Bihari atum isi a-section. Bihari atum. Hala dak governor kevang Hojai. Halaso governor ke Munia. Lunia. Lunia pu atum, Lunia pu atum. Halaso akhei atum, dak governor dak ta Lunia, dak Meghalaya governor. Dak Hojai kevang ahut isi a-program ahut latum pinpur alo pilo. Je PGR, VGR along kedo atum aphan ta longle patta pinangji, longle patta pi-nangji. Amat latum nang ta ako chetong namlo hadak. President kevang ahut hala governor si appointment enpilo. Nelitum chinine, aphi social media along si theklongsi. Theklong loklo hadak abang ke governor ma appointment president aphan laso pinpur alo pilo. Laso neli theklok pensi non ASDC Youth Wing, Lipson Kro kehai, Temson Bey akehai, Kunson Bey akehai atum aphan chingvaisi nangtum laso aputhak chesong tha. Kosonsi PGR VGR along leke patta kepi longpo. Ta kepi un-e. Athe forest along le kehok tang. Lapen ke ako wildlife sanctuary along le kehok tang. Lapen institution along le kehok pon tang, kipi tang, allotment kipi tang. Lapen anpar tame PGR VGR along le ke longle patta pi un-e. Lasi laso pi un-e ba pi longle pu nanglitum ahin pen chesong tha pusi chingvai rapet si alangtum ta chesonglo, Diphu along tame alanglitum dharna dolo. ASDC Youth Wing, lapen ke youth, lapen ke ako KSA, lapen KNC, alangtum ta chesong. Chesongsi dak det pen ako alangtum West Karbi Anglong, Dongkamukam Revenue Circle angkang si kapuri. Halaso Revenue Circle angkang along tame netum dharna dodamji pusi ne tame cherapdun dak. Alangtum dambom ahut dak Kheroni procession dolo, damlo, dak pensi adim ke do pen alangtum ke dak ke PGR VGR along ke jok bonta longle patta pi longle, lapen dak kedo atum ta lake illegal lo. Lasi tharle nai pu ta alangtum procession damlo. Dongkamukam along alangtum ta ako Revenue Circle Office ta alangtum dharna dolo, neli methang mata permission pilo, hukum pilo. Lapen ke alangtum revenue officer atum halaso pinpur alo ta alangtum dengdunlo. Nangkachirui ahut bang kre-throk, bang kre-isi ne bang koi ne abangphu atum aphan areng ahu pasolo, pasodet pen neli ta arjulonglo, loge loge neli SP aphan pulo, la kapeso atum aphan amen non mat nangpitha pusi Lipson Bey akehai atum kaleksi bang kre-throk atum aphan amen nangpilo. Loge loge neli SP aphan, DC aphan hukum pilo. Non mat ingnang namo. Ingnang nang pen atum pen ajo ajo si arrest lo. Lapen arrest det pen aphi bang kre-throk lahai keklemvek atum aphan ke Kheroni thana along vang pen aphi arni abang ke alangtum aphan jail along pathailo. Lasi lake isi kachesong dolo. Lapen next arni ke ako rat chesong thulo. Rat mane la C, KSA, lapen KNC, lapen ASDC Youth Wing atum, Youth Front atum chesonglo. Lapen neli mata haladak council along EM, halaso EM la, non ke MP lo, Amarsing Tisso akehai, Land Revenue aphan toidunlo. Lapen anpar tame ako la Dorsing Ronghang MLA aphan toidunsi, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council along board a-chairman kedo Sarthe Kramsa pen chenglok, Mohon Tisso akehai atum pen penang atum tame ta dunlo, dun pensi, hadak chetongsi, hadak ke netum tharlepo pu, hukum pinot netum ta tharlepo. Supreme Court order ateng pen netum ke lake tharlepo pusi nangtum chechak no pu pen ta pangdak no pusi netum ta pangdak no. Laso det pen aphi neli dak all political party hanglo, student organization kedo-an, lapen ke political party kedo-an, lapen ex MP, ex MLA, ex minister, ex CEM, ex EM, ex MAC atum aphan anta hang-etlo, lapen present MP, MLA, lapen ke EM, MAC atum aphan ta hanglaplo. Lapen Karbi Anglong organization kedo-an, akaprek kaprek organization, Bengali organization ta dolo, Bihari organization ta dolo, Assamese organization dolo, lapen ke belek belek asong kedo-an, inglong aso organization pen angtan organization ta hang-etlo. Jate mo aphi ilitum angbong communal clash abidet nangji aphan. Lasi ladak ke aron re pen kedo atum aphan PGR, VGR atum aphan katharle nangji asai angdeng si kedengji. Lasi kadokave ta chekroi sar nangji pusi halaso chekroilo. Ghonta phli bek chingki chethan pen lam chepechoidet pen aphi. Lam chepechoilo, anut anut lam chepechoilo. Lapen ke budi sore en-et pen aphi. Aphi abang ke isi arai pilo Holiram Terang, ex minister. Alang lang pulo je high power committee seng nangji. Lasi hala high power committee seng nangji pulo, laso seng nangji pulo, laso ateng pensi hadak cheperailo, seng asenglo. Amatsi halaso high power committee sengdet pen aphi halaso ke J I Kathar nangpudun lang, latum aphan thanglepo, te nalok apedo thupo, nalok ibi thupo lake, pudang pula. Pu ante Langkaijan area lo bo, ke ho ladak Lamsakhang area lo bo binai, puta nangpula. Hadak si doli po bo. Lasi, labang ke mo aphi asai angdeng lo, seta non kechengsi abang ke ilitum high power committee seng nang, laso ateng pensi step by step ilitum klem nang lapen ke haladak joint press conference ta dolo. Neli dolo, Doctor Jayanta Rongpi ex MP ta dolo, J I Kathar amat ta dolo, Horen Sing Bey, halaso ke MP lang, alangli ta dolo. Kadokave do-et pensi nelitum press meet pilo, ladak step by step si nelitum isi pen isi pensi laso kapachunji aphan hala committee pachingvai pensi nelitum klempo lapen eviction ke eviction klemvekpo. Halaso neli ningje daklo. Ta aron ateng pensi klempo. Laso ateng pen ke ilitum along ke law and order ilitum ateng ave. Ilitum along ave. Lasi state government pen ta chingvai chingsai nangji, chingki chethan nangji. Amatsi aphi ke election dokoklo, code of conduct dokoklo, chiklo jonni abang ke klem longledetlo laso atai sai nangji ke. Election det pen high power committee pen nelitum chingvaisi kechengsi lo lake, hala high power committee ke nangtum chiniji. Dak ke non ruling government atum det le kedo kali. Dak kedo ke ex MP Doctor Jayanta Rongpi amat ta member lo. Ex MP Horen Sing Bey akehai ta member lo. Lapen non kedobom MP, halaso ke Land Revenue EM nang lata, non ta member lo. Karbi Anglong kedo MLA bangphli ta member lo. Lapen anparta me Holiram Terang, ex MLA, lata member lo. Ex CEM Johnson Bey amat ta dak member lo. Ex MLA Doctor Mansing Rongpi akehai amat ta member lo. Ex chairman MLA lo, Doctor Dhorom Sing Teron akehai ta member lo. Lapen ex EM lo, mate neli advisor lo, Elvin Teron amat ta member lo. Laso ateng pen nelitum cheperai ateng pensi haladak pulo je isi cell bohai nangpo. Ilitum chekroi sar pen isi cell bohailo lapen laso cell in charge ke la Bagisa Terang, aphrang retired ARO lo, alangliphansi arpu pilo. Lapen KSA Ropho aphan ta hang kachingvai. Chuke dam ta chingvailo, lasi laso committee ilitum ateng pensi chingvailo je dak ilitum along nang ta gazette notification avelang. Chiklo jonni lo itum aphi didam je 1920 pensi survey kakori British government kedo ahut lang. Before independent, independent longle aphrang survey kori kori si 1993 si gazette notification do. Ta gazette notification dolo, a-map ta dolo, PGR VGR. Seta Karbi Anglong Autonomous Council along ta record avelang. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council angkang along revenue circle phli do. Phuloni revenue circle, Dongkamukam revenue circle, lapen ke Diphu revenue circle, lapen Silonijan revenue circle. La longphli revenue circle along ta lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta laso gazette notification a-record ave. State government along ta pidamlo, land revenue department along, lapen ke director land record along tame pidamlo. Ta laso apot akagos longle. Lapen anpar tame halaso ke undivided Assam, lake Meghalaya. Hala Meghalaya alongsi headquarter lo, hadak ta pidamlo, longle. Longle si ako itum chu kedamtang ahut chingvai thulo je Usuk Bormon pu IAS retire, alangli ke director land record, lake mantanglo, director mantang abang thulo. Alangphan le itum arpu pinang. Alangphansi arpu pilo, arpu kipi pen alangliphan tokjir pensi pilo, alangli ta nangklemdun pulo, alangphansi pili toilo. Lapen anparta neli ning phongphe-ongsi ako Guwahati High Court aphan ta, inut High Court klembom advocate aphan, hala aphan ta, ilitum Arleng amonit lo, hala aphan ta neli dak laso a-record kapiri vekji aphan isi appointment pidetlo alangphan ta. Council pensi tangka poisa nangpipo, ta nangri vek non. Dak Assam government along ari damlo, Meghalaya ta ari dam thutha, ako Calcutta ari dam thutha, lapen ako Bangalore ari dam thutha, pen Delhi ari dam thutha laso record pusi alangphan. Lapen nanta laso record avelang. Lasi laso klembom netum eviction klempo bohor kachingvai. Ako netum chingvai-etlo ladak ta. Je dak ke itum tharle vek nang pusi hala High Power Committee along ta decision enlo. Halaso resolution ta non ta do. Chekroi sar pensi. Chiklo jon angbong tharle dam nangpo. Laso ateng pensi chiklo, laso aphi abang ke piloma kecheklem ako. La committee keseng ahut ke sob ta dothailo. Atumi la procession kedam atum, memorandum pi atum ana do-etlo laso ta. Nang-arjudunlo. Lapen laso ahut nang-arjudunde pen ako latum abang ke seng thulo, Karbi Chingrum Amei PGR, VGR katharle ako isi asong nangseng thulilo. Hala ta. La nangseng thulong ke loge loge abang ke, je latum kamatha ke la PGR, VGR latum ke netum aphan nangtharle pu. Pe ko netum kat nangpo, po netum ta court along chepachongdang nangpo pusi alangtum ke High Court case pidetlo bang kora hini. Pidet pen aphi alangtum ke High Court case dobom ahut ke latum alangtum chini nai, latum ta chini lake eviction. Ladet pen aphi ke tarik 5 hearing lo atumi lo, ta atumi diklo hearing ladet pen ako next hearing thu ke November chiklo. La te alilang, alangtum chinilang ko 73 atum dak Congress atum case pidetlo. 73 a case pilang. Je PGR, VGR along kedo atum aphan an ke non ke eviction longle, je dak ke kedo barim atum angse pusi alangtum ta High Court case pililo 73 total. La gute atum aphan eviction longle. Anke alat ansi first hearing lo nelitum dak Standing Council advocate ta chidibedun piklo. Dak ke Supreme Court order do PGR, VGR along ke dak ke dolongle. Lapen katharle nangji dak ke SOP bonaisi dak ke tharle nangji. Lonte nangtum gazette notification nangpeklang tha pulo. Gazette notification abang ke itum apor nanglang, ribom lang, nangpipo pusi next hearing along te nangpino. Lasi hala 73 atum aphan ke non 26 August lo ka hearing thuji. Halaso tin itum la gazette notification dolo pulote lake peklangdunlo pulote lake Supreme Court order ateng pen PGR, VGR along kedo atum aphan ke tharle unpo. Sitame jongsi nelitum gazette notification chi-ot tan pen peklang un thekthe, la documents peklang un thekthe pulote lake je council aphansi mo ke nang hodai detpo, alongle ke lake council the PGR, VGR kalidet ko dak ke. Lasonsi judge abang Guwahati High Court. La nangpidetlo pulote lake ilitum aridenglo pulote lake land belong to under Karbi Anglong Autonomous Council. Athe nangtum chiniji original Sixth Schedule ke ilitum abang ke, dak abang ke longle power ke ilitum abang ke kethom pen. Use, setting apart, lapen allotment, settlement a-power longle lang nangta. ASDC 1995, 1st April lamdon chetoklo. Memorandum of Understanding, halaso alamdon along, je dak Land Alienation Act ta dak thapponlo. Sa ASDC atum ta halaso ahut, laso MOU dokok pen aphi sitame alangtum abang ke, laso a-rules abang alangtum ta chetiar un-edetlo, alangtum among ta party isi, a party jan among isi thedung kachobhong ason thi ilitum thekdun longlo. Alangtum among jan amatsi lahai a-act klemlelo. Neli ladak Land Alienation Act neli klemlo. Apor ensi ningkan si hini ensi dak longle phelang aron kosonsi MOU kachetok ateng pen Land Alienation Act jate full fledged Karbi Anglong Autonomous Council longle phelang ajakong kevangdetji aphan. Laso abang ke neli klemlo, lapen neli klemsi EC along ta cheperai-etlo, EC along cheparaidet pen ako neli session along ta pepass-etlo, session along chepass pensi neli Governor along pathailo, ta Governor abang ke lake Article 163 ateng pen Council of Minister aphan arjuje pin pen ke alangli ke laso abang ke klemkledetlo, lasi non anta hala state government alongsi dolang, lasi Council of Minister alongsi nang hodailo pulote lake longle phelang ajakong ke completely ilitum alongsi do-ikpo. Lapen ke non la song throk pen UPDS Accord 2011 lapen 2021 Accord along Memorandum of Settlement la hini Accord along ke dak abang ke itum ke longle phelang non phong 125(62) amendment along te land revenue department ke completely si Karbi Anglong Autonomous Council aphansi nang hodai-ikpo. Lalo pulote ilitum abang ke dak ke angton si longle phelang ke longthaipo. Dak ke use ta longpo, setting apart ta longpo, allotment ta longpo, lapen settlement a-power ta ilitum alongsi long-ikpo. Laik-lo, lasi halaso tame alangtum abang ke lasonsi nangklem thurong. Lapen haladak ta neli ta, neli constituency asor tame halaso Karbi kachingrum, laso amei neli local committee a-president atum anta penang hadak dunde chok ma sar kudunlo. Neli along pen loksi dunsi bang 200 bak dokai. Hadak ta neli along kam nangklemdun rapet pet atum asen dunlo, atum abang thal, "O sir, a-meeting ta Karbi Chingrum Amei pulo, Karbi de Karbi pulo, nangphansi nangkangton loksi hadak ke pu meeting ta. Laso Tuliram Ronghang plangple man me lahai si ekdom nephansi nangton thuret." Te Supreme Court a-order dokok ke neli ta thakle no dagi. Lapen anpar ke neli notice ta pi-etlo, neli kam si klemlo. Lapen ke ilitum along ke law and order power ke ilitum along ave. Lake nangtum chini nangji. Dak ke law and order ke ave. Debate ahut pu DC, SP, IAS, IPS officer atum aron ateng nephan sir pu nanghang, nanghangpo lake. Lake protocol lo, ne cabinet minister ke. Sita je Karbi Anglong Autonomous Council pen je laso ka-eviction ji aphan, thidung eviction, halaso ahut je police military kehangji nangkepiji ajakong ke lake state government. State government si nangpiji. Lasi Langkaijan 1675 houses aphan neli hongni pherere pin pen neli eviction klemlo, state government ta nangchekroidunsi. Lapen ke Dudu Colony pen Khan Bosti pherere pin pen betahini neli eviction kurilo dak ta. Bhari bhari building, mosjid ta thepikpik, lahai ta fill up lo. Lahai ta fill up lo, lapen ke nangtum nangchedandet. OC aphan ta tehang varvang. Mukur Kathar aphan ta anong den varchet lo. Nangtum chinilo, laso ke land revenue secretary Mukur Kathar. Hala si ke lo. Lapen eviction apart alang masi kapeklem unlo. Lasi la-an nangchedandet. Lasi dak abang ke thana ta dak masi kedo. Laso PGR VGR alongle alongsi thana ta daksi do. Laso PGR VGR alongle alongsi irrigation office ta daksi do, subdivision office. Laso electricity ta daksi do. Laso PGR VGR alongle alongsi dak abang ke ako fishery department ta do. Daksi ako dak ke hu British atum pen kipikang. Nelitum ta sorkari gaonbura, British government kedo ahut Karbi aphan ta pilo, nangtum ke daksi kedolo. Aphrang aphanta kedo barim British government kedo ahut, laso certificate ta do. Biren Enghi atum aphan kipi sare, lapen Nepali atum aphan ta do. Hala British ahut pen ke government kedo ahut atum. Lasi, laso katharleji abang ke step by step si klem nangji. Lapen ke election aphrang ASDC, KSA, KNCA, la alanglitum tame Chief Minister pen nangpachetong tha pulo latum chingki damlo. Chingki chethansi Autonomous State alam si alanglitum pudamlo non Chief Minister aphan. Lasi Autonomous State alam puthak Chief Minister pulo lake neta chini pakalo ajir dingklui pen kachesong. Lapen ke non la CM do Tuliram Ronghang ta nephan kaita nangpupu. Hemprek aputhak, Autonomous State aputhak. Eitu resolve kuribo lake, Jotson Bey ta dolo. Chandrakanta Terang kehai ta dolo. Daniel Teron kehai ta dolo. Pada si, halaso Sona Singh Terang ta dolo. Je Chief Minister. Lasi lata isi lo lapen ke PGR VGR alam ta pulo, lake PGR VGR ta lake thangle nangpo. Neta nangcherapdunpo. Laso nangcherapdunpo pusi convince pensi ilitum chingki chethan pensi thangle nang non abang ke. Hadak ta ephong lo. A drama eklem abang ke, anke hadak tak ta ako J I Kathar abang ta pulilo lake. Laso Karbi Chingrum, PGR VGR ho alam aputhak. Laso kachingrum amei along ke dun nangne. Netum ta ako dak tarik 5 pen tarik 6 pen netum chesong lipo, tarik 21 pen ako chesong thupo, hadak ke dun nangne. Ako arnisi dak atumi kedo atum along ta lata ke dun nangne. Mama kedunji lake, lake APHLC ahok APHLC kalilo lake. Duplicate po pang. Phangphung APHLC lo pulo lake. Lasi PGR, VGR, laso katharle ta kachithi rong homa. Anke atumi nangtum ta chinilo, a PGR, VGR Karbi. Desi chingrum nang, khei kachingrum nangji pu. To mesenlo. Ingte hadak a procession pensi, kevang pensi, Tuliram Ronghang go back, Amarsing Tisso go back, Team Karbi Anglong go back. Te Team Karbi Anglong along ta Karbi kali ma dak ke. Nelitum ta bang 26 a seat ta Karbi Anglong arat atum aphan nelitum aphan nangpehailo, ahirjume nangpidun si nelitum MDC, lata beta hini nangpehailo. Town hini. MLA kedo-an tame Karbi Anglong arat atum si nangpehailo. MP tame 3,33,000 amonit atum vote pi pensi pehailo. Kehaidet a vote 1 lakh 47 amonit atum si kapehai, kehaidet a vote atum. Kelong ke total ke 3,33,000. Ante ako latum aphan si go back kepu, council si pinpur alo nangpiji, council aphan ako go back, Team Karbi Anglong go back, Tuliram Ronghang go back pu ante alangtum a motive kopilo neli matha. Alanglitum a intention kopilo. Karbi chingrum nangji pulo. Karbi Karbi chinghon nangji pulo. Kapatheke PGR VGR. Te PGR VGR anadin pen British ahut si ka declare. Ante latum election thurthe. Ingtang kring kring risomar ahut ke people ante PGR VGR alam avedet. Atum itum idi ka organize atum. Election thurlo. Inut abang hu Chinthong pen. Atum neli pen, neliphan go back pu nangpuri ko neta Karbi pu, kechipu abang. Hala ke kachingthur kethurdun hu Chinthong pen. Opposite Kro along kerem do, pak 200, pak 200 bak si do ke, kelongdun. Pak 200 aparchok. Inut abang nangthurdun thulo Hamren pen. Morsing Timung kehaidet si 3,000 do. Ora, nangtum record le lang. Opposite Kro ke first time lo pana vote kehai kelong ke. Aphrang phrang ke ASDC ahut ta Sarim Bey pen chenglok. Sarsing Bongrung pen chenglok. EM manlo. Lapen Sarim Bey lo ASDC ahut ke. Laso aphi vanglo Pradip Rongpi bidai aphi kehai ta. Kaita 200, 300. 51, 54 pan along. Ta 2,000. Opposite Kro hadak pen nanghai. Si record lo mati. Te lake Karbi kali ma lake. Lasi, laso issue ti non ateng ke non beta hini elo high power committee, non 14 si adet do kachingvai thuji. 14 arni ako kali pulote 15 August aphi ke ko tum ingni thupo. Lahai gute documents long ma longle ma gazette notification longlo pulote netum abang ke lake thaklepo lapen state government aphanta netum a-team pensi dam nangji pu netum cheperai-etlo. Chief Minister along deputation dam nangji, high power committee. Je laso PGR, VGR keseng ala katharleji aphan law and order netum aphan nangpidun nangji. Police military nangpidun nangji pusi netum dampo pusi chekroilo. Hala high power committee mama lo do mohedang thanlo dak ke, dak ke party chipupe pinlo dak ke. MLA bangphli, ex MP non kedobom MP, lapen Jayanta Rongpi, Holiram Terang, Johnson Bey, Doctor Dhorom Sing Teron, Elwin Teron, lapen ke Bakisa Terang, neli ke chairman lo. Netum si dampo, a-team pensi. Lapen chunuri dampo, Chief Minister aphan. Lasi chunji step by step si. Lasi neli Karbi Anglong arat atum aphan kachunuriji abang ke nangtum media hoi pen non o kimi atum tame ilitum 1986 a-movement ason ilitum kaita neli pu-etlo. 1986 a-movement ason ilitum repeat nangnelo. Kehang ke Karbi Anglong arat aphan autonomous state ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, Dima Hasao atum arat aphan. Anke kachobong ka ahemprek kehang kapangtang atam ta asong japo asong japi kedo-an asong atum ta Karbi atum angselo. Eta hemprek amen pen pathelok amat Karbi Jan Jangmong si kachechok kachetheng hemri kachephri. Neliphan nang sop loke Mensing Phangcho, Kesop Terang aphan agari me kai hot Sarsenot Rongphar Senot nang. Halaso neli sub central president nang Karbi Lo Charli Asong. Ne pulo kairi ti kori Mensing, kairi kairi pulo hala Mensing Phangcho non dak si do. Amatsi o nang kairi pu ha, pu ma Kesop abang me pada ludam choklo, o nang pump soklo. Laso ikat phobat lo neta, nangkring ur por. Ekdom laso kajok ikat phobat lo. Lasi, ilitum a-history le langnam sinai. Nelitum Karbi Lo Charli Asong TDP along klemrappetlo, Central Committee. Kon Rongpi pen Dhiren Rongpi ason Suriajan along akereng kereng amatsi ingnang chek amat pathilot. Kithi ma lo? Karbi si kithilo. Komatlo kapithi? Karbi atum si kapithilo. Dei kopisi hemprek kehang lo. Hemprek kehang amen pen eto among si chebong chechok chepetheng kachepithi hemri kachephri na do. Lasi neli pulo, kaita. Hemprek kehang amen pen ilitum 1986 a-movement ason itum repeat nangnelo. Kechok kechokche ana chepekeng nang, a-platform do ke. Chingvai chingsai si, ilitum ke jarakam ta chunji. Ke kachingvai chingsai ta, along abang ke vangpo, dojoi jaipo. A-meeting jutje ko damthu juipo. Hala ta kethang ningjejepo. Aphi abang si ako, lasonsi klem nangji, lasonsi klem nangji. Lake political benefit kelongji aphansi klem. Methang jongjung political ale kelongji aphansi klem. Lasi neli puji abang ke, hemprek pen chenglok, border issue pen chenglok, lapen PGR, VGR kathangle pen chenglok ke, ilitum politics pathi nangne. Go back chipu nangnelo. Neliphan ta Team Karbi Anglong atum ta nangkekroi do. Alangtum aphan le atum ke kalo do, donai ta bang pharo isi hini, nangtum theklongpo, ba bang pharo thom, a bisi bisi ta. Nelitum nangkekroi ta alak amonit atum do. Kalima kalang. Lakh thom ra suri thomkep ra kethom amonit ke vote nangpilo mati, nangkekroi si vote nangpilo ke lata. Lasi nelitum along ta monit kedo ke ante. Lason si go back chipu re chipu longte. Lasi laso asai angdeng abang ke, keklemkledetji aphansi neli song kedo-an. Athe ladak KSA chu kedamtang me, Ropho KSA ta hang. Ropho mane, malo la Samson a KSA nangledundedetlo last ke. Alangphan ke kevangji aphan ta neli gari bhara pine ke neli hala Mongol aphansi pusi pathailo. Nangphodundedetlo pu 12 baji si nangledun. Mirjeng Kro ta dolo, Jameson ta dolo, lapen ke hala Thomson ta dolo, alangtum ta dolo. Lasi hadak kachingvai sar pensi kachekroi alam lo. Lasi neli le kopine chepethek vongvongji pu kalilo. Lasi neli Karbi Anglong arat kedo-an kachiningriji abang ke ilitum mo non aphi sitame ilitum Karbi akhei ke jumu akhei lang. Ilitum ning isipet si do nangji. Kechok kechokche ke ilitum chepekeng ponbom nangpo. Ilitum lasi Karbi atum ke anuttin ta sedeng o-a, thek athek o-a, neli kaita pulo ke. Neli si ke-ir amen ke Karbi puke, Karbi are rough but intelligent. Karbi atum ke aphu ta lok kangcho o-a. Jata rap ta rap o-a. Lasi lahai ilitum 1986 a-movement ason ilitum mane klem nangnelo. Ilitum angbong chiputon men abang ke non ke dak custody alongsi dolo. A chairman, akimi keklang asong a chairman abang ke bang throk do, non ke SP arideng si do. Lapen ke hala inut dolang, a secretary lo, CNC ne pine abang ke lata chingki voilo pusi nangthanlo police atum. Lapen ke nelitum ahin ta ako khobor pilo chingki na pima do. Lasi alangtum ta kachingki aphan ready lo. Lasi chingki voilo. Neli methang chingkilo. Lapen birta nanglo voilo. Lapen ke la chairman aphan ke non ta bang throk, chairman along pen bang throk dolo, lake SP arideng si dolo. Lapen ke TET teacher atum alam aputhak lake halaso ahut alangtum kisumana documents kipi chok unde. Appointment pi-etlo. Lasi non lahai documents latum aphan pilo lapen ke non pilo lapen ke laso documents kipi-et pen non school inspector neliphan nangthan, Biren Singh Engti nangthan ateng pen pulote lake lason achiklo ke chok nangpo. Chokpo bo.